Kila sun nakatiena asal newa o kita kagwang khe nak magagwang khe kanat saklog lekat tumi kwe jal jokat cheba nak nebat kwen sa nebai laki gwang kat chale isi chu nakwa ma jechik sala juam nak lain nebai sinak sa acho nak liatit sakat nakyalo orulin nasye kwe lagwatin na jokre nak nebat pues haan nakikwang chale Kui la kuatina tiokren afta taulit tuktuk ilali sailal marang libioman. Pues chona tu satau. Liruqa chan honak lichich kapag ash esnal. Chiruan go osok tesing ut marak tunggot sektanak. Nakaku ut marak nakaku ruhunak. Nakakeshkut ut marak nakatik hunak. Kaya rikinaan nakakami li tuktuk ilal ut marak nakisi li tuktuk ilal. Liatin chan li iyak Chiroan nago auk nago olok Ut marang nakako ulo unas ni malisham Bukan nakyeli atin li nashkan li tuktukila li chabila li sailkwan ut marang bioman Renang lakwan kik chi tashasi ubek Berikin saich olek Kui kamaan nagatkwan nagat atinak Aran tapi nakam siya li tuktukila zalajwa Khal lakwatin Kukujan jokat tercep anak Kual jahin Makain tumin Kual nebain Khal ruli atin nakajana nagatsumen Jad katri syachor Arin syakwan ko Jaman jal osok syakhe Arin kwan ko makay syakatumin Marit sa tarkawa syakli Nikesh kajiri Mas ustad ye Arin kwan ko mas jibro persa syachor Sik baili tuktuk ilalu taranta atali sa ilkwang liyoman. Unang teshpat sa kwe charu kwangkat. Sumechi sa lachor. Ungwi tanakwan ni raila li chakilal. Yenak sa achor. Uchi na se-seak wek lagu. Chakpe nak sa achor. Nak maka hunak li chakilal. Chakis kwangkat. Nak shikis sa'il kwangkat. Naktakal rula kwangkik. Jibro la kuating nakhala pitish kuni. Makwa yom likwan tumin likwan kakrure yan panaan nakwan sa tuktukilan sa dichol rikin dishkong gaba. Bidan jokat cheba naklaat neba mahula usakake. Makwa neba abanan bilgak esa chor naklaat neba utlakat neba mukun. Nang nagostawsh mahalali tumin Anak kwa maka ulah kwang kuchi. Mukuhaan takun nebai. Li nebai jal sa chola pi kwang. Li tumi li sail kwang ulak le sako. Jal ho ulam na ulak sako. Abanan kwang sa chona mako alat neba. Utriking angelak. Tak at odrikin li kalu tak angela. Ho kambinak mak ejik sa chona laat neba. Sinuke Sik lipe batki tatruk si elk sa linabait na nakarata ulis behil di sa ikwan marami iyoman. Pinakapap nagadya sa acho na tatel sa nabait usataw li sa ikwan li iyoman li tuktukilan usataw akpi na sa hugutan at tagwil at nuhan ang hatig labos. Mahungkwa ta jenak ingka na ru Kui makin nagadya panungkis makin nagadyo panungkis. Mati gagawin sa oktingkin rulipok Sik pan libe marpi sakeng group utaran chata li chali kwang. Mak esa chol ma pa rep la kwa sa kwitin nege joka kena ala at mak ana kat opi. Mukuta truk tat panungkir, mukuta naw ta. Chinakan sa chol na kwangge pastrits in nege shkakalir rasrits in utaan ma kungkwan nege esa lish makelan. Kuyot nega pa ratina ma pastrits in aan. Sa mukutan ma kong ulang pita tawlabe. Wila kwa konak le nega failiru mare la tolbaz mare konak la belo achit mare konak la pochoch atu chiri si rena tu tau abang wila at nega tie kulik sa tronak la inne ba in maka karu kwanke ere tal nak la at konaku Unta truk chik angelak Untu tau li tuktukila Marang li sais kwang